Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти Данон сӗт-ҫу завочӗ хупӑнать. 140 ытла ҫын ӗҫсӗр юлать. Республикӑри лавккасенче сӗт продукцийӗ тӗлӗшпе дефицит пулмасть, ҫирӗплетет Чӑваш правительстви. Канмалли кунсенче Ҫӗнӗ ҫул бульварӗнче тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйларӗҫ. Вӑйӑ конкурс ирттерчӗҫ, парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Муниципалитетсем хӑйсен пуянлӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Упӑте, упа, Хӗл Мучи, Юрпике. Ҫӗнӗ ҫул сӑнарӗсем Шупашкарта пурӑнакансене савӑнӑҫлӑ кӑмӑл парнелерӗҫ. Сенашествие фестивале 3000 ытла ҫын пухӑнчӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тунтикунсерен ирттерекен канашлура Данон компани Шупашкарти заводне хупни пирки калаҫрӗҫ. Ҫавна май 140 ытла ҫын ӗҫсӗр тӑрса юлать. Паянхи кун пирӗн республикӑра пилӗк сӗт-ҫу тирпейлекен завод ӗҫлет. Ҫавӑнпа та кунта пурӑнакансем сӗт-ҫу ҫитменлӗхне туймӗҫ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ӗҫсӗр юлнисене вара ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерӗҫ. Республикӑра 5000 ытла ваканси, вӑтамран 16 000 укҫа тӳлеме хатӗр вӗсене. Ҫавӑнпа та никама та пулӑшмасӑр хӑвармастпӑр, терӗҫ канашлура. Данон завод хӑйӗн Раҫҫейри икӗ заводне Томск облаҫӗнче тата Шупашкарта хупасси пирки шӑматкунах пӗлтернӗччӗ. Данон компани Францири чи пысӑк сӗт-ҫу тирпейлекен заводсенчен пӗри шутланать. Пирӗн ҫӗршывра ҫак маркӑпа кӑларакан 20 компани ӗҫлет. Пӗтӗмпе унта 14 000 ҫын тӑрӑшать. Шупашкарта завод хупӑнни технологи тӗлӗшӗнчен лару-тӑру япӑхланнипе, рентабельлӗх пӗчӗккипе тата тавар сутаслӑх чакнипе ҫыхӑннӑ. Заводӑн кулленхи хӑвачӗ вара 400 тонна пулнӑ. Производство пысӑк услам кӳмен. Тӗп холдинг 40 ытла ҫул ӗҫленӗ завода инвестици хывман, оборудовани те кивелсе пынӑ. Ҫавӑнпа предприяти ертӳҫисем производствӑна аталантарас вырӑнне урӑх ҫӗре куҫарма йышӑннӑ. Республикӑри лавккасенче сӗт-ҫу продукцийӗ тӗлӗшӗпе дефицит пулмасть. Ҫакна ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов та, хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра пилӗк сӗт завочӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Вӗсем юлашки ҫулсенче производствӑна палӑрмалла ӳстерсе пыраҫҫӗ. Республикӑри тӗрлӗ бюджетран кӑҫал ҫурт-йӗр программисене пурнӑҫлама 2 миллиард та 800 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пилӗк пине яхӑн ҫемье хӑйсен пурӑнмалли условисене лайӑхлатма пултарнӑ. Тема тӑсӑмӗ тепӗр сюжетра. Кӑҫал 670 ҫамрӑк ҫемьене, ҫамрӑк специалистсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме 450 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла сертификат илсе ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма пултарнӑ. Ветерансем ҫинчен тата Раҫҫейри сусӑрсене социаллӑ хӳтлӗхпе тивӗҫтересси ҫинчен федераци саккунсене пурнӑҫлама 89 ҫын валли 57 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ашшӗ-амӑшӗн ӑшшисӗр тӑрса юлнӑ тӑлӑхсене, нумай ачаллӑ ҫемьесене те патшалӑх пулӑшусӑр хӑвармасть. Чӑваш Енре кӑҫал 50 тӑлӑх ачана пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтернӗ. 33 нумай ачаллӑ ҫемье ҫӗнӗ ҫурт-йӗр туянма пулӑшнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев районсемпе хула администрацийӗсен тимлӗ ӗҫлемелле, муниципалитет контракчӗсене пӑсакансенчен ҫирӗп ыйтмалла, пурӑнмалли ҫурт-йӗре вӑхӑтра кӗртеймесен пени шыраса илмелле терӗ. Ҫавӑн пекех эрнесерен иртекен канашлура хӗллехи каникул вӑхӑтӗнчи кану кунӗсем пирки те калаҫрӗҫ. Шалти тата тулашри туризм юлашки вӑхӑтра Раҫҫейре аталанса пырать. Ку Египет тата Турци ҫӗршывӗсен тӗлӗшпе Раҫҫей санкцисем йышӑннипе те ҫыхӑннӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансен 40 проценчӗ ҫӗнӗ ҫулхи каникул вӑхӑтӗнче хамӑр ҫӗршыврах канасси пирки пӗлтернӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енре канма вӑхӑт проектпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑна хӑнасем йышлӑ килме палӑртнӑ. Шупашкар, спутник хула, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри, Етӗрне, Шупашкар районӗсем ку проекта хастар хутшӑнаҫҫӗ. Унта ял пурнӑҫӗпе, несӗлсен йӑли-йӗркипе паллашма май пур. Калӑпӑр, вутӑ ҫурса пӑхма, ҫунапа ярӑнма, йӗлтӗрпе чупма, мунча кӗме, чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫне тутанма пулать. Ӑҫта, хӑҫан тата мӗн пуласси пирки ятарлӑ сайтра паллаштарнӑ. Хӑнасене тарават йышӑнакан муниципалитетсене 2016 ҫулхи кӑрлачӑн 20-мӗшӗччен онлайн-суйлавпа палӑртӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Чӑваш Республикинчи журналистсен союзӗ хӑйӗн ӗҫне пӗтӗмлетрӗ. Чӑваш Енри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансен союзне Валерий Комиссаров ертсе пырать. Вӑл республикӑри журналистсен пӗрлӗхӗн 2010-мӗш, 15-мӗш ҫулсенчи ӗҫӗ-хӗлӗпе, малашнехи тӗллевӗсемпе паллаштарчӗ. 2010-мӗш ҫултанпа Союза тата 92 журналист кӗнӗ. Валерий Комиссаров калем ӑстисен ҫитӗнӗвӗсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Вӗсем республика, Раҫҫей шайӗнчи конкурссенче ҫӗнтернине палӑртрӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн ятне илме тивӗҫ пулнӑ. Чи пахисенчен пӗри – Союз чӑваш журналисчӗсен энциклопедине кӑларни. Пухӑннисем паянхи куна калаҫтаракан ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Ламран лама куҫакан тӑван чӗлхене сыхласа хӑварасси ҫивӗч ыйту пулнине палӑртрӗҫ. Михаил Васильевич Игнатьев республика Пуҫлӑхӗ каларӗ. Тӑванӑмӑрсем, 2016 ҫулта укҫа калӑпӑшне кӗнеке кӑлармашкӑн пӗчӗклетместпӗр терӗ. Ҫак паллах вӑл йӗркеллӗ япала пулчӗ. Ҫавӑнпа та эпир тепӗр вариант турӑмӑр. Иккӗмӗш вариант енчен те, ну вӑл паллӑ уже, укҫа ытларах пулсассӑн мӗнле кӗнекесене эпир кӑларатпӑр? Чӑвашлисене, вырӑслисене. Ку пӗрре. Тепри вӑл мӗнскер? Кӗнекесем тухаҫҫӗ ҫав хушӑрах чи хӑрушши ман шутпа ҫак пӗчӗк ачасене шкула кайман, каймалли вӑхӑт ҫитет. Пуҫламӑш классенче вӗренеҫҫӗ, вӑтам классенче вӗренеҫҫӗ, аслӑ классенче чӑвашла вулама пӑрахаҫҫӗ. Шел пулин те, юлашки вӑхӑтра кӑна пытарма май килмест. Чӑвашсем питӗ йывӑрланса пырать. Пӗрремӗшӗ ку ӗҫре ҫыхӑннӑ почта ӗҫӗ-хӗлӗпе пӗлетӗр ӗнтӗ районсенче хаҫат-журналсен ӗнер иккӗ девиз салтаҫҫӗ. Пурпӗрех эпир хамӑр тивӗҫе манмастпӑр. Пирӗн хамӑр хаҫатсене вӑхӑтта кӑларса тулли содержаниллӗ вуланмалла, хитре дизайнлӑ туса вуланӑ патне ҫитермелле. Съездра Союз Уставне хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртме йышӑнчӗҫ. Чӑваш Енри журналистсен союзӗн председателӗ пулма хальхинче те Валерий Комиссарова суйларӗҫ. Вӑл ҫак ӗҫе 1992 ҫултанпа пурнӑҫлать. Ҫавӑн пекех съезд Союзӑн ҫӗнӗ правленине суйларӗ. Унта пурӗ 15 ҫын. Ревизи комиссине те ҫӗнӗрен ҫирӗплетрӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ ветерансемпе журналистсене наградӑсемпе чысларӗҫ. Паян Шупашкарта Раҫҫейре тата ют ҫӗршывра палӑрнӑ ӑсчаха, этнопедагогика шкулне йӗркелекене, ҫыравҫа, Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинне Геннадий Волкова халалласа лартнӑ палӑка уҫрӗҫ. Скульптура хуламӑрти Ленин проспектӗнче вырнаҫнӑ. Чӑваш халӑхӗн паллӑ ывӑлне халалланӑ палӑка уҫнӑ ҫӗре Геннадий Никандрович вӗренекенӗсем, патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, Шупашкар хӑнисем, тӑванӗсем, ҫывӑх ҫыннисем килсе ҫитрӗҫ. Кашниех паллӑ вӗрентекене ырӑ сӑмахпа аса илчӗ. Паянхи куна памятник уҫрӑмӑр. Ниме меслечӗпе чӑваш халӑх хушшинчи учительсем, предпринимательсем, ученӑйсем, профессорсем хӑйсен укҫи-тенкине хыврӗҫ. Ҫавна майӑн хамӑр Шупашкар хулин тӗп урамӗпе юнашар ҫак сквер академик Геннадий Николаевич Волков ячӗпе пулчӗ. Вӑл чӑнахах та этнопедагог, наукипе нумай ӗҫленӗ, тӗпченӗ. Пирӗн чӑваш халӑх культурине ҫӳлти шая ҫӗклесе ытти халӑхсем хушшине сарма пултарнӑ. Пирӗншӗн Геннадий Николаевич ҫавах вӑл вилӗмсӗр, эпир унпа вӑл пирӗнпе ҫавах пӗрле. Йывӑрлӑхсене вӑл пире пулӑшса пырать. Пӗлетпӗр, вӑл хӑй ӗмӗрӗпех ӗҫленӗ, воспитани панипе кӑна мар, тата мӗнпур халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетсе пыма пире вӗрентнӗ. Палӑк авторӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Виктор Немцев скульптор пӗлтернӗ тӑрӑх монумента 4 ҫул каяллах тума шутланӑ. Сразу май килмерӗ, потому что укҫа пуҫтармашкӑн школсем, учительсем хутшӑнчӗҫ. Ну, по-настоящему те ҫак ӗҫ пуҫланса кайни вӑл эпир пулӑшу ыйтрӑмӑр Михаил Васильевичран. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара пирӗн ӗҫ более-менее йӗркеленсе кайрӗ. Вара ҫулталӑк хушшинче ун хыҫҫӑн тӗп Геннадий Никандрович Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Хӑйӗн пурнӑҫӗнче вӗрентекенӗмӗр чӑваш культуришӗн сумлӑ ӗҫсем туса хӑварнӑ. 500 ытла ӑслӑлӑх ӗҫӗ ҫырнӑ, ҫав шутра 27 монографи. Ҫавӑн пекех вӑл хайлавсем ҫырассипе, ытти авторсен ӗҫӗсене куҫарассипе, халӑх пултарулӑхне пухассипе чылай тӑрӑшнӑ. Унӑн ӗҫӗсене вуншар чӗлхене куҫарнӑ. Халӗ унӑн ячӗпе Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчи этнопедагогикӑн ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗ хисепленет. Ҫак тӗп урамра ҫакӑн пек памятник лартни вӑл малтанах чӑваш халӑхӗшӗн вӗсем иртсе ҫӳренӗ вӑхӑтра та ачисемпе ҫакӑнта килсе ларма пултараҫҫӗ. А шкулта вӗренекен ачасем вара ҫакӑнта тӗрлӗ конкурссем ирттерме пултараҫҫӗ ҫапла-ҫке. Паллах, чӑваш халӑхӗ паян савӑнать, мухтанать ҫакӑн пек пултаруллӑ, маттур чӑваш каччине паян пек пысӑк палӑк лартнӑшӑн. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи вӑхӑтра тӗрлӗ организацисемпе компанисен ӗҫченӗсем корпоративсем ирттереҫҫӗ. Ыттисем каннӑ вӑхӑтра артистсемшӗн ку ӗҫлемелли чи хӗрӳ тапхӑр шутланать. Анчах иртсе пыракан ҫул Раҫҫейшӗн те, унӑн регионӗсемшӗн те экономикӑри кризиспа та палӑрса юлчӗ. Ҫакӑ вӗсен ӗҫӗнче епле палӑрнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ чӑваш эстрада артисчӗсенчен ыйтса пӗлчӗ. Эсир пӗлетӗр-и, ҫын ҫынна мӗнле йывӑртарах, этеме мӗнле йывӑртарах, мӗнле начартарах, вӑл нумайрах савӑнасшӑн. Савӑнӑҫра вӑл шӑпах пурнӑҫ пурӑннине курма пултарать. Ҫавӑнпа туссем савӑнаҫҫӗ. Пирӗн пӗчӗк йывӑрлантарсассӑн суйласа калама пултаратпӑр, уявсем тата нумайрах. Уявсен шучӗ ӳссех пырать. Ҫӗнӗ Раштав унта кӑрлач уйӑхӗ, нарӑс уйӑхӗ. Пирӗн халь кашни канмалли кун палӑртса ҫырса уяв пур. Ҫавӑнпа та ӗҫсӗр лармастпӑр, вӑл чи кирли. Ҫӑмӑл ҫулах пулмарӗ пулин те, пурпӗрех чун апачӗ пурне те кирлӗ. Концертсене те тухса ҫӳрерӗмӗр. Унсӑр пуҫне уявсем те йӗркелерӗмӗр. Иртнӗ ҫулпа танлаштарсассӑн эп уйрӑмлӑх ытла туяймарӑм. Мӗншӗн тесессӗн чун апачӗ вӑл пурне те кирлӗ. Пирӗн малалла хавхаланса пурӑнас тесен пирӗн юрӑ-ташӑпа туслӑ пулмалла. Ҫавна май эп ытла уйрӑлса тӑрать тесе калас килмест манӑн. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн корпоративсем те ҫаплах пулса пыраҫҫӗ, вӑхӑтрах концертсене те ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Укҫа-тенкӗрен йывӑр пулсассӑн та ҫынсем вӗсем яланах пурӑнаҫҫӗ, шухӑшлаҫҫӗ, утаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та юрӑ, ташӑ енӗрен кризис вӑл нихӑҫан та пулмасть. Концертсем пирки калас пулсассӑн те вот тракторсем тӑвакан культура керменӗнче кашни кун тенӗ пекех пин уявсем иртеҫҫӗ, концертсем йӗркелетпӗр. Вот шӑп та лӑп пӗлмест ӑҫтан тупӑнаҫ ҫыннисем. Анчах та кашни кун лӑк тулли зал ҫак культура керменӗсенче. Мӗнле ҫула кӗтсе илен, ҫакӑн пекех вӑл иртсе каять теҫҫӗ. Чӑнах та эпӗ 2014-мӗш ҫултан 15-мӗш ҫула кӗтнӗ кунне 31-мӗшӗнче ӗҫлесе кӗтсе илтӗм. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ ирттерсе яратӑп, сатса яратӑп. Чӑваш Республики вӑл пин-пин юрӑ тӗнчи темелле. Хай пурин те юрлас, ташлас килет. Ун енчен Пӑшӑрханмалли ҫук, анчах та юбилейсем, туйсем ирттернӗ чухне вара кризис ҫитни чӑнах та палӑрать. Пурте бюджетный вариант тытаҫҫӗ. Ытти ҫулсенче туй ҫамрӑксемпе калаҫнӑ чухне вӗсем ӗнтӗ тӗрлӗрен шоусем, артистсем чӗнекенччӗ. Кӑҫал вара пурте бюджетный вариант, бюджетный вариант тесе каланисем час-часах нумайтарах пулчӗҫ. Ӗҫлесен, хамӑр тӑрӑшсан, Турӑ пулӑшсан, чӑнах та нимле кризис та пире пӑсмасть тесе шутлатӑп. Хамӑртан веҫех килет. Чи кирли ӳркенмелле мар. Ӳнерҫӗсем, алӑстисем, артистсем. Иртнӗ канмалли кунсенче Шупашкарӑн тӗп урамӗнче пурин валли те вырӑн ҫитрӗ. Ҫӗнӗ ҫул бульварӗ республикӑри Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри, Шупашкар, Муркаш районӗсенчи тата Ҫӗнӗ Шупашкарти тӗрлӗ енлӗ маҫтӑрсене пӗрлештерчӗ. Ӑстасен ӗҫӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Пултарулӑх лапамӗ Чӑваш Ене килнӗ хӑнасене тата хулари нумай ҫынна пуҫтарчӗ. Теттесем, ҫӑм атӑ, сувенирсем, пылак кучченеҫсем. Кунта кашниех кӑсӑклӑ япала тупма пултарчӗ. Ҫӗнӗ ҫул ярмӑркки иртсе пырать, питӗ аван иртсе пырать. Халӗ фольклор ушкӑнӗсем урамра юрӑ-ташӑпа савӑнтараҫҫӗ, а эпир вара муркашсем хамӑр пата килекенсене тӗрлӗ сувенирсемпе савӑнтарма тӑрӑшатпӑр. Чылай ҫынсем хаваспах илсе карӗҫ пирӗн маҫтӑрсен япалисене. Шупашкар районӗнчен эпир пурте пӗрле пухӑнса килтӗмӗр. Хамӑрӑн ӗҫтешсемпе хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӑмӑр. Пирӗн Шупашкар районӗ паян хӑйсен Хӗл Мучипе Юрпикине кӑтартрӗ. Ҫакӑн пек уявсем кӑмӑл-туйӑмсене уҫма, пурте пӗрле пухӑнса калаҫма, пӗр-пӗрне курма, савӑнма, ҫынсем ҫине пӑхма, хамӑра кӑтартма питӗ кирлӗ. Паянхи куна хакласа мӑнаҫланатпӑр, малашлӑха тинкеретпӗр. Мӗнпур мероприятин тӗп шухӑшӗ ҫакӑ пулчӗ. Халӑх ҫитӗнӗвӗсене кӑтартакан пултарулӑх чӑнласах республикӑн малашлӑхӗ пуррине ҫирӗплетет. Бульвар кӑрлач уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ӗҫлет. Кунта 11 сехетрен тытӑнса каҫхи 9 сехетчен тӗрлӗ мероприяти иртет. Ҫавӑн пекех хула ҫыннисем хӑйсен аллисемпе тӗрлӗ парне ӑсталама пултарӗҫ. Ҫак тӗллевпе кунта ӑшӑ пӳртсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсенче мастер-классем ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул бульварӗнче уявсем, маскарадсем те йӗркелеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Куприна, Олег Якимов. Иртнӗ шӑматкун Шупашкарта «Все нашествия» 2016 фестиваль иртрӗ. Колонна Яковлев скверӗнчен пуҫласа Ленин проспекчӗ тӑрӑх Хӗрлӗ лапама ҫити тӑсӑлнӑ. Ҫакӑ вырӑнта ҫула вӑхӑтлӑха хупнӑ. Илемлетнӗ автомобильсемпе Ҫӗнӗ ҫул тумтирӗ тӑхӑннӑ ҫынсем Хӗрлӗ лапамра чарӑнса пӗр-пӗрне ҫитсе пыракан уявпа саламларӗҫ. Упӑте, упа, чӑрӑш тата уявӑн тӗп сӑнарӗсем Хӗл Мучипе Юрпике те пур кунта. Фестивале хутшӑнакансем студентсемпе шкул ачисем, хулара пурӑнакансемпе унӑн хӑнисем кашниех юрларӗҫ те ташларӗҫ. Пӗтӗмӗшле вара ку лапама 3 пине яхӑн ҫын пухӑнчӗ. Вӗсене Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов саламларӗ. Хӗл Мучипе Юрпике кашнине юрлама хавхалантарчӗҫ. Уродилась елочка в лесу, она росла. Ҫак лапамрах автомобильсен конкурсӗ те иртрӗ. Мӗнле кӑна илемлетмен хуҫисем хӑйсен тимӗр урхамахӗсене. Иртсе пыракан ҫул хуҫи качака та, ҫитессин чӗрчунӗ упӑте те, юр пикепе яка карчӑксен экипажӗсем те пур кунта. Водоканал предприяти илемлетнӗ автомобиль пӗрремӗш вырӑна тивӗҫрӗ. Пухӑннисене Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗн студенчӗсем вӗри чейпе сӑйларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.